Halo guys, sekarang kita lagi membuat challenge live. Ini ya contohnya. Dek, ambil itu. Perluasan neraka. Ini ya contohnya. Let's get started. Masukkan lem stiro dulu, jangan kebanyakan juga, cuman sedikit aja. Ini dibuat sama dikit ya, tambah. Senang banget contohnya. Tuh aku dulu. Dan tambahin sabun juga. Warna jangan diaduk. Dan tambahin. Kamu yang polos atau warna apa? Yang 4 tetes. 2, 3, 4 sudah. Ya 4 tetes bagus. Ini mana sumpitnya? Aduh. Baby nggak jadi ini baby. Kita jadi kelas DP tanpa. Nah apa-apa. Kita berjanji untuk bertemu lagi. Ini apa? Semalam? Iya. Semalam. Sore ini. Ya. Udah jadi guys. Gue punya belum jadi. Ya baru diulang takutnya. Udah jadi ya. Terus ini challenge ya. Yang kalah hukumannya cuci ini. Jangan jadi. Michael ke atas bawa iPad. Apa? Michael ke atas bawa iPad. Nanda. Ya. Kamu kalah deh. Yang pertamanya soft dan stretchy. Sama kita. Baby, bangun. Cuci dulu kita punya. Kan kalah kamu. Habis baru saja. Bentar guys.
Okay guys, thanks for watching.